Dapat jubli ni bagoy Holong naman ni. Kom se kom 13 lagrok sana. Nanya rok pinto joto baraganang. Saya bisa tuh boleh kepaina nang nai do. Belai kena kai tu nolo ambai maya parata cung sama hai la. Bura nung motha nolo nung jai kayo nung nanai kai ni sama hai. Baksale si kana mano baksa siap kana mano zagale kide manu kambiaro kini mani zaga. Baksale ki mano sponsor 25 years completing salsa eba bisi kaisa bo tinigit saya tabuk suk dora kaito semua fridul ma ba bono maya paro bini bomonte bokusuk kotorong tung ang bisite kolok dora naya elembak bisa kolok ma ang korinay abo iya kolok Holong no phiyokma Rukphai abon iya Holong ang Surinam koila khai Holong no sana ni bawi lakurong bo motha member of bo ang musma bai ni buka ke thai mani kai to sumsa sa ini yang sanai motha member ko sa thai ani ri sanai do kai tor ni bumung sumsa sa ungthung Hallelujah. Dewai sakai to ni bumung sumsa sa ungthung Hallelujah. Dewai sakai to ni bumung sumsa sa ungthung Hallelujah. Kanadi ang korinay elembut kitang kita Ek Samuel sat inisimi kolok ma ang korinam mutsumo baro zora ang korinay Samuel chapter 7 verse 3 ay hunay saka norok subra yung nithani beba ka nangui kipil ke aster ti mutairo dei beba boy ni hani mutairo no ki bui rohor baidi norong ni bukha subra yung nithani tondi bono simi mondi hake bo norok no Philistine rong ni yang ni phiyokma hake Israel rok bal tei aster ti mutairo no ki bui rohori Subrayong no simi semon lai siyo. Hake Samuel mispao bebak Israel ro. Kuthum lai di. Dei norok ni bagoy subrayong ni thani suritan di ini saka. Hake borok mispao kuthum lai ka. Borok kok lai subrayong ni buskang o luk lai ro lai ka. Borok as salo supung o bukja tong laika. Dei borok hai huni saka jung subrayong nithani sung sok laika. Samuel mispao Israel borok no bustum ka. Philistine rok no mispao Israel rok no kuthum laika huni khana kino. Korok ba Philistine ni habukra rok Israel rok bai nang lai na bagui ong khoroi thang laika. Israel rok abono khana khe belai krijak baikha de Israel rok borro Israel ni borrok Samuel no hai huni sa laikha Philistine rok ni yang ni sungno phiyogui thung huni subra yung chini kai to ni thani suri sanma dabo sanma ta thakdi ha ke Samuel
abuk cawi tongnai mera busa masa nawi subrayung nithani sogwi yapar mung yapar ka Samuel subrayung nithani sarel rong ni bawi surisan ka hake subrayung bini surimano kanaka Samuel yapar mung yaparwi tong puru ke Filistin rok Israel Rukphai nang lainani hailai ka Piaba subrayung Filistin rok no huirang koke borok palman ya ungwi Israel rong ni buskang ni kharui ma thang lai ka Israel rok mispan yong khorui thangwi Filistin rong no betkar zora ripigui buthar lai ka baro hake Samuel kaisa holong nawi mispa bai jesani kucharo kai abono Ebenezer huni mongparka tam ne hunba beba kono subrai chungno chubaka elenba kuthang kuthang kori mari Amen. beba kono subrai chungno chubaka ICI kan opa jongho subrai oza ga thachikong saka manoi hame khibi mani eksa ki panuman mutai sai sa rai tu busa ni har durung kutu open bang ai kubuino tabu posis posto ai zare fu ajo ai manha beni zare no ku zare kubu ma posto opa borok jomhor manna motha ogla sularok baksale tuilha dikhanka nai ma tongko baksa chagre mali ini manjong anung mano opa ra borok kai to noje poito kha than sa khai ini silver jubilee de manjong man abo kai to nizar kai to o jagao Samuel sama hai hake Samuel kaisa holong nawi mispa bai desani pucharo kai abono Ebenezer ini mungkar tam namba debo sumno kai to suba kai salsa bachumpa minit kai sa bachumpa nini ani Aboni pagino no holong no ai to ni pusa bino ai to no siara panong mo holong no gui pori rum kai ko boi no kai to sum no sai do na asuk zara no bini zara le tum soma ni Simon na nibagui mo holong no ha sasla pola mo mo no Alpurinai Surjya Sai Motha Independent Church of India Tripura Mission Field Oro Suiman Hingkai celebrating 1994 Nisimi 2019 anniversary Ebenezer Bebak kono subrayung sumno Jubaka ek Samuel 7-12 sorry mani o holong nai represent and celebrate Mission Field on the 9th of October 2019 right on Thaning Surjya sumno hamsak nai sumno hambai mai nung lebeba Simon na kai Pochis poso ni bising zora kai haba ni zora kai 1994 bisini sumno tiduni debo moto tiduni hamari ni zara Pochis poso
poitok paina khakra borok tongma bai nini zarui no 25 bosor chung ayam karo jingoni ni mongoi chung o holong lo phiyokma je puri nai nung nai tam Christian nung no bibak khai nai nung no tuidul nai nung no snam nai susa hini sai mane nini bumung dei bukha bising bising lo nai logoi je nung nai pori nai rong ni bukha bok sa nung no mosna motha mosna nung no tuidulo ai sai bai tuidulia ora Rukphai tuidulia nini phola kuthar bai chung no tuidul na bai no kaya paro kai tor tabuk je or manjak phainai ro kubu bai no suri nai no lom nai le nung po kai tor nung khibia tabuk jung nai khang kai o parao bo agi le tamo borok sai mano tabuk nai siga phasing pharong Te bini next berhala sini kuku moto sri moto sri koya mono tawai bini asal kaya asal di bawah sini jora kai tor lom jak thung sini pasal haleluya bini next sini pasal online haleluya bini next berambil orang mau ambil oksigen Benina Indra, Mr. Kolokula Indra. Benina Indra, Mr. Chanstripura. Benina Indra, Asam Indra. Benina Indra. Punya kematian. Krishnodam Thaji. Bilang nare malah Thaji. Next, Krishna Smith Thaji. Next, Jiran Lam Panggung Thaji. haleluya Next, Salman. Ini buku Sampari, ini next saja. Ini next adalah buku Sunita. Next adalah sini Hair Master. Ini next adalah sini buku Evan Jenny. Next adalah Miss Rumi, Evan Miss Rumi.
The next layer is the book of Sangmoy and Dilang. The next is the Rukphai Youth Channel, Manikipura. The next is the Youth Secretary, Vinutipura. The next is the Sarai Pandini Masdar, the Umbatipura. The next is Sampai Malaputi, Bulegi segment. The next is the Bukuk Motha. The next is the Tapu Ozoyunai. Hamba is the Zora Sununai. The Tipana Zoraya.